2009, ti ala čar Campuchia. Mơnuih đuaĭ ti trại tị nạn anŭn truh kơ 1500 čô. Jing hlăm anŭn hmâo rơma boh trại. Ti mông anŭn jing Y Ký Y Ban ñu nao ti čar Mi. Ñu nao ƀing ƀing ti čar Mi, laih anŭn Mi iâu ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn Mi mơ̆ ñu. Mi lač ih hĕ jing đại diện kơ Montagnard. Ƀuh yơh, ană Đêga čư̆ čhiăng. Ñu lač, kâo yơh. Si ih jing lĕ, kâo jing mục sư. Kâo čang ih mŭt ih kơ mơnuih dôk ti Kur. 1500 čô yơh tơlơi ñu đuaĭ. Ñu hưn hŏng hmei arăng ngă jhat tơlơi đaŏ. Arăng plah mă lŏn ala ia djuh. Lŏm ta arăng ngă. Anŭn ñu đuaĭ. Ƀuh, ñu lač tơlơi đaŏ jing kâo. Ƀuh yơh. Kâo jing mục sư. Kơ pô Êđê, kâo hmâo sang Aê Diê. Ôkê, Mi lač, Mi dêh arăng ƀu thâo luar. Trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ti kơbŭt čar gŭm lu mơnuih. Ƀuh yơh. Kơnhal tuč si ngă. Laih anŭn, Y Ký ñu lač snăn, kơnuk kơna Yuăn klin hơ̆k yơh, jing mơ̆n Y Ký lah. Pioh bi mlưh djuai ania drơi, pioh bi rai djuai ania drơi, anăm msĕ snăn. Ƀuh yơh, msĕ si ih tuang lač. Ih dêh treng, tơdah ih đĭ, Yuăn djă mgăt, ih đei đĭ tluôn si Yuăn gai, ti anôk Yuăn gai. Yơh, ƀuh yơh. Yuăn gai ƀăng blung, ñu nao lĕ ƀăng blung. Yuăn gai tlă kyâo, ñu lĕ tlă kyâo. Yuăn gai tơ anôk hiam, ñu nao anôk hiam. Anăm snăn mơh, Yuăn gai lĕ Y Ký Y Ban. Ñu nao bi rŭng tŭ ƀôn Y Ký. Brơi hluai tơlơi đaŏ ñu. Đaŏ thuần túy anai hmâo tơlơi dưi. Đaŏ thuần túy anai arăng ư. Arăng ư jing ñu ƀu ñin, ñu ƀuh yơh. Arăng ư jing bruă ñu ngă, ñu bi mlưh djuai ania drơi. Bi laih ñu lač msĕ snăn si ngă Mi ñu ƀơ̆ng mơh. Ñu lač phung đuaĭ anai, phung alah ngă bruă. Phung đuaĭ anai, phung čang ƀơ̆ng dôk pĭt. Phung đuaĭ anai, phung luar, ñu lač, ih ƀuh yơh. Anŭn Mi lač, hmei hriê hŏng hmei tơ anai. Čang ƀơ̆ng pĭt, čang dôk mang ƀu hmâo. Phung hmei tơ anai, čar Mi anai, mă bruă kơ hmâo ƀơ̆ng. Mă bruă kơ hmâo prăk. Mă bruă kơ hmâo êdeh. Mă bruă hmâo, hmâo prăk, hmâo dŏ tla pưk, tla sang ôh. Brơi ñu wĭt Việt Nam. Anai, jih tơlơi anŭn jing Việt Minh mă ană Êđê, pioh bi rai hŏng ană Êđê, mă mục sư Êđê, pioh bi luar hŏng kơbŭt čar gŭm, ih ƀuh yơh. Anai tuč snăn jing, phung găp djuai jơpul. Jih jang drơi đăm hmư̆ ôh tơlơi Y Ký Y Ban. Hlơi hmư̆ tơlơi Y Ký Y Ban kơnơ̆ng djai đôč. Kâo tuôm lač lu blư̆ laih. Ti sang msĕ si sang Aê Diê. Ti ƀuôn Dliê Msut msĕ mơh. Sang kơ ƀĭn anŭn lĕ, sang kơ ƀĭn kâo čang lač mơ̆ hmâo sĭt klă kơ ană Đêga drơi ôh. Dŏ anŭn dŏ ƀu ñin, dŏ công an tỉnh sắp đặt, đăm dih ih nao ƀĭn ôh, dih ih răng kơ ñu. Hlơi nao tơ anŭn jing kơ sa hrơi dêh, ñu srăng ngă kơ dih ih. Yua ya ngă, hlơi pô khăp kơ djuai ania drơi, hlơi pô đaŏ, ñu pia hŏng tơlơi klă sĭt suôr, khăp kơ tăng găp djuai drơi ñu ƀu čang ôh, ñu dưi hŏng Yuăn. Ñu srăng bi lĕ, srăng bi rai, srăng bi djai, msĕ si Y Ký Y Ban anai mơh. Ñu nao lač tơkrah ƀuôn Y Ký mrôi. Đaŏ ñu anŭn anai đaŏ sĭt, thuần túy, si sĭt, dŏ sĭt lĕ, dŏ sĭt Yuăn kơ đuč. Yuăn brơi teh du lịch kơ ñu. Yuăn phong chức ñu ngă mục sư. Yuăn brơi djăp mta mơnơ̆ng, ƀiădah anai tuč lĕ drơi Yuăn mơ̆ brơi ôh. Ƀơi tơdah Yuăn brơi si ngă ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng rơ̆t anai. Ih tơ rŏng seh, djam tơ rŏng ih man, dŏ gleh dŏ hơran, nao anôk anai, nao anôk dih kơ̆t, mơ̆ hmâo thâo mjing ôh. Tơdah nao hriăm hră, bruă mă mơ̆ hmâo. Tơdah nao hriăm nai ih drao, wĭt mơ̆ hmâo anôk mă bruă ôh, nai ih drao mơ̆ jing ôh. Djŏp dŏ dô Yuăn dah ai jing. Bơ ñu lač tăp, ñu lač đơr, ñu lač jăk, ñu lač djŏ, tơ anôk djŏ. Lŏn ala ia djuh drơi anai jih laih. Snăn dŏ bruă Y Ký Y Ban dih ih đăm hmư̆ ôh. Bi đaŏ anai lĕ, đaŏ Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Đaŏ mơ̆ dah Công giáo, đaŏ mơ̆ dah Đêga, đaŏ lu mta tơlơi đaŏ, đaŏ Mi Đônai, đaŏ dŏ mkăn tui dih, ƀiădah khă drơi khŏl lĕ ñi hơjăn dŏ anŭn yôm. Kơbŭt čar gŭm arăng thâo, msĕ si mĕt ih khen mơ̆ dah, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh wa ñu. Arăng ngă jhat, ngày 16 tháng 7 năm 2021, ƀiădah kơbŭt čar gŭm ñu nao kơ tiê. Ya ngă, jing hlăm 78 mơ̆ laih. Ih ƀuh yơh, arăng lač laih, tơlơi ih ñi tơlơi đaŏ. Kơbŭt čar gŭm hŏng ala čar Việt Nam ñu tŭ ư. Hmâo dưi kah ba, hmâo dưi kah anăm ha djuai, hmâo dưi pia tơ anai tơ dih. Ya tơlơi čang đaŏ ih ñi. Đaŏ dih tŭ, đaŏ dih tŭ, đaŏ dih tŭ. Quốc tế arăng công nhận. Việt Nam ñu ký laih, anai hin. Ñu lač ih ñi ƀăng gai, ƀiădah tơlơi nao tuč ñu mơ̆ brơi ôh. Jing msĕ si drơi ƀuh. Ñu mơ̆ brơi ngă ôh. Ƀiădah si ngă drơi hmâo bằng chứng, jing ih pŭng ƀun yă ñu mă krư̆ ră anai. Anai, snăn kơbŭt čar gŭm mra lŏ hrĕ dơ̆ng. Lĕ anai ñu dŏ ngă jhat arăng hin msĕ drơi ƀuh a đao. Anai msĕ snăn. Jih tơlơi anŭn snăn wa ñu. Dŏ snăn, anŭn. Bơni lu. Yua anŭn ayŏng adơi mĕt wa ih ƀuh laih, tui ayŏng tha anai lĕ ñu pơhiăp hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ih ƀuh laih, mục sư ơi Sơdrăk anai yơh. Yơh laih. Ơi Sơdrăk. Tui ñu ƀuăn krong ñu lĕ anai. Đaŏ anai yơh, djơ̆. Đaŏ anai yơh, sĭt. Tơlơi sĭt anai tơlơi yơh. Tơlơi yơh. Ơi Adai mơ̆ pơhiăp ñu mơ̆ čih leh. Mơ̆ pơhiăp ñu mơ̆ lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀơi tơlơi đaŏ lŏn ala tŭ. Tơlơi đaŏ anai lĕ, tơlơi đaŏ Ơi Adai mơčang ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng pơrơmut, tơlơi đaŏ ƀơi arăng hil anai, tơlơi đaŏ anai lĕ, tơlơi đaŏ Ơi Adai tŭ. Yơh lĕ. Pơ anai ñu sa čô mục sư yơh. Yơh lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi hrăm kơ ñu. Lĕ pô mục sư anai. Anŭn ră anai ta ƀuh anai mục sư, anai mục sư tơ ñu yua mục sư giả. Mục sư kơ đảng cộng sản. Mục sư kơ đảng cộng sản, yơh, lợi dụng, yơh, yơh. Yua anŭn mĕt wa, ƀu djơ̆ riêng kơ ñu ôh. Lu ayŏng adơi ta ngă mục sư, ƀơi anih tơ mŭt tơpul, wơ̆t kơ Gia Lai kơ ta mơ̆n. Yơh lĕ. Anŭn mục sư anai, Êban anai, Êban anŭn yơh. Y Ki Êban. Y Ki Êban. Ama ơi Sdrak yơh. Ơi Sdrak. Yua anŭn anai pih păng hă anai cộng sản ñu thâo ñu lợi dụng. Ơi Sdrak anŭn lĕ ta ƀuh leh kah kơring Pleiku lĕ, jing Siu Kim. Siu Kim. Siu Kim ih nao mơ̆, mơ̆ng hlâo dih ñu trŭn pơ dih hă anai lĕ. Ñu yôm thưr kơ ană ƀôn sang kiăng đaŏ kơ ñu yơh. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Tơlơi đaŏ anŭn kơnuk kơna tŭ jum, tơlơi đaŏ anŭn lĕ, hmâo tơlơi rơngai. Pơ tơlơi rơngai, lŏn ala abih yơh. Yơh lĕ. Leh kyâo pơtâo, djel, ană mơnuih ƀôn sang đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, hiư̆m pă tơlơi đaŏ anŭn sĭt. Yua mơnuih ta hơdip lŏn ala anŭn lĕ. Kâo kiăng ruai biă, mĕt wa ayŏng adơi, ih hmư̆ tơ ayŏng adơi kơ mĕt wa. Yơh lĕ. Pih păng ta hơdip. Ơi Adai ñu hrih pơjing lŏn ala. Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ană mơnuih. Pơ ană mơnuih ñu mơ̆ Ơi Adai ñu brơi ta kiăng tơpĕt. Ơi Adai ñu hrih pơjing lŏn ala kiăng ta thâo pui ƀơ̆ng. Kiăng ta hmâo tơpul yơh. Anŭn ră anai hă anai ñu kiăng mŭt tơpul kơnơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ta ƀuh ñu ngă sang jơnum kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆ hŏ. Yơh lĕ. Ngă suai, ngă rĕ. Ngă kơtôm, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆. Pih păng. Hă anai ta ƀuh lu ñu lợi dụng kơ tơlơi đaŏ ư. Yơh lĕ. Hă anai ñu mă rĭm mục sư kơ ană ƀôn sang ta Đêga ta pô. Ơi Wiam Pơthâo hmâo lĕ hlâo. Ră anai ñu mă gă čŏng lĕ, mă lĕ ñu krơ̆ng gă. Krơ̆ng gă tơ mơ̆ čŏng lĕ tơ mơ̆. Yơh lĕ. Yua anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ană čar kơmar. Pô kơnưl pô phat kơđi quốc tế, pih păng prăk arăng ƀuh hơdră anai. Yơh lĕ. Khă dah ñu ngă kơ adih kơ anih tơ mơ̆, samơ̆ lĕ pih păng prăk ană čri pê ta, ta ƀu lăng tơ ñu. Yơh lĕ. Anŭn anai ta kiăng pă ană ƀôn sang ta anai, ƀu djơ̆ gih nao sang jơnum ñu anŭn ôh, ñu hmâo tơlơi pơklaih. Ƀu djơ̆ gih nao sang jơnum anŭn ôh, Ơi Adai tŭ bĭt ih. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Pă anih gih nao, ta čô, ta čô Ơi Adai či tŭ bĭt mơ̆. Yơh lĕ. Djơ̆ ih nao sang jơnum sang phrâo ih anŭn ôh hmâo Ơi Adai lah. Yơh lĕ. Ră anai hă anai ñu, ñu tiên tri ya. Ya, tơbiă lu mơ̆. Mục sư ya, tơbiă lu mơ̆. Lu mơ̆. Lu, lu ƀơi lŏn anai samơ̆ pih păng prăk anai hrơi, hrơi tui čih anai. Yơh lĕ. Ta krŭ ƀu djơ̆ phrâo anai, krŭ mơ̆ng tlâo rơnŭk anai, tlâo ta anai. Tlâo lĕ, tlâo. Tlâo dih anŭn, ih ƀăm ñu lĕ. Ya, ƀơi tlâo anŭn rơviao mơ̆ kơ kơsor. Lĕ ta kơkuh ta anai, Đêga ta anai, tlâo anai, tlâo. Tlâo, tlâo. Dah rơnŭk anai ta ƀu ngă ôh, ta ƀu weh đuaĭ mơ̆ng Yuan anai. Ƀing ih tơnap tap yơh. Mĕt wa, hlơi ayŏng adơi tŭ čar Việt Nam dih. Wơ̆t mĕt wa ta tŭ čar Mi dih. Ñu mŭt kơ Siu Kim ăt tleh mơ̆. Tleh mơ̆. Arăng mă bruă, arăng anai mă bruă nao tleh gih gal. Ƀu thâo gum pô dih, ƀu thâo gum pô anai. Yua anŭn kâo hơ̆k mơak mă kâo bưp ih sa hrơi anai. Pih păng bruă ih ƀuh kơ tơlơi anai, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ruă ruê, hă anai lĕ ta khŏm weh đuaĭ hĭ. Ih lĕ ih đaŏ, khă dah ih tơpĕn kơ dih kơ anai ta ƀu ruê đĭ sa pô deh anŭn. Arăng mơgăt, pô pai ruă mơgăt, ñu ƀu thâo jơlan ôh. Yơh lĕ. Ƀuh čư̆ ñu tŏl čư̆, ƀuh ia ñu tŏl ia, ta pô djai ta mơ̆ pô. Yơh lĕ. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ta năm pai năm păn kơ arăng ôh. Ƀu djơ̆ ta hmâo mơnuih lu ôh, Ơi Adai pơklaih ih mĕt wa. Ih thâo mơ̆ hơget phim, anŭn, ñu yua phim Thái Lâm ih lăng mơ̆. Hlơi pô đaŏ ñu thâo. Ƀing ană ƀôn sang Ơi Adai, ƀing ană ƀôn sang, ană plơi pla čô čĕ tlaih pih, ñu dŏ lĕ yua hơget lĕ. Anai mục sư ƀu laĭ anai. Lu mục sư ngă mục sư, sa ƀu dưi nao mơnăp ih. Yơh lĕ. Ƀu sa, yua ƀu laĭ hơget. Hưp ham kơ prăk mah lŏn ala. Hưp ham dram gơnam yang sat plư. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai tơlơi anŭn. Anai ñu lĕ sĭt. Tơlơi sĭt anai sĭt kơ kĕč mang kơ, sĭt ƀing kĕč min kơ. Sĭt ñu yua dah ñu rai mơ̆ng dih lĕ ñu thâo. Bản thân pran jua ñu pô ñu kăn thâo mơ̆ ñu sĭt. Sĭt. Anŭn tơlơi anai tơpă kơ mĕt wa ayŏng adơi ta. Anŭn hlâo biă pih mơ̆ng anai, ih pơčeh, ih ruă ruê kơ ayŏng adơi ta biă. Snăn, kâo čang lŏ mơtă dơ̆ng, brơi jih jang găp djuai djuai pul drơi, đa đaŏ anai, đa đaŏ dih, đaŏ dih. Drơi mơ̆ kah anăm pha djuai ôh. Tin Lành thuần túy, đaŏ tơlơi anai đaŏ sĭt, đaŏ arăng tŭ ư, đaŏ mơ̆ng êlâo leh, mơ̆ djơ̆ ôh, găp djuai djuai pul ah. Kâo kơ diih, đaŏ ya tơlơi diih čang đaŏ hlăm tŭt 18, điều 18 ñu hmâo leh. Brơi diih đaŏ. Đaŏ tui si tơlơi čang đaŏ. Mơ̆ hmâo dưi sa čô kăm ghă lĕ kăn dưi sa boh čar kăm ghă tơlơi đaŏ lĕ mơ̆. Ya tơlơi čang đaŏ ñu. Đăm hmư̆ tơlơi ơi Sadrak ôh. Jih jang tơlơi bruă ơi Sadrak ngă bi rai djuai ania drơi đôč. Bi mđĭ Yuan đôč, bi mdjiê drơi đôč. Mục sư anŭn kâo čang laĭ mục sư luar đôč. Mục sư luar. Kâo huĭ kơ djiê yơh, anŭn kâo blŭ snăn luar đôč. Sĭt ih jing čô anak Aê Diê. Sĭt ih jing dĭng buăl Aê Diê. Ih jing găp hŏng Aê Diê yơh. Tơdah ih jing roh hŏng lăn ala ih găp hŏng Aê Diê. Tơdah ih roh Aê Diê ih găp hŏng lăn ala. Djŏ mơ̆ wa ñu, sa ih răng mrâo anai. Bi dŏ kơnuk kơna pŭ mni, dŏ kơnuk kơna dơ̆m jing lĕ ih đaŏ kơ kơnuk kơna kơ Yuan klin kơ yang ih hô đôč. Dŏ ơi Sadrak đaŏ. Mâo bruă ôh. Snăn diih đăm hmư̆ tơlơi ñu, ơ phung găp djuai jơpul. Wăt phung ƀuôn Êa Khĭt, wăt lu ƀuôn Canada. Brơi diih klah đuaĭ mơ̆ng ñu. Laih anŭn brơi diih lập một cái hội nhỏ. Laih anŭn brơi diih hưn hŏng mơi tơ anai. Mơi srăng nao hưn hŏng pơčar gŭm. Ti anôk hlơi pô ñu ngă jhat. Hlơi pô ñu mă. Anai hĭn kâo ƀuh lu blư̆ msĕ si miêt diih. Dŏ. Ơi, pô ƀuôn Êa anŭn. Kơbŭt čar gŭm ră nao tơ anăp anai. Anŭn msĕ snăn diih đăm huĭ kơ ñu ôh. Tơdah diih đaŏ mbĭt hŏng ñu, diih nao mbĭt hŏng ñu, mơi tŭm lač lu blư̆, arăng mâo thâo mkra ôh. Jih tơlơi anŭn si ngă, ih ƀuh lăn ala ia djuh drơi, pưk hma drơi, mâo kơbao pưk sang drơi, dŏ mă mlŏm ôh. Jih ba Yuan gih leh. Kơnơ̆ng brơi diih klah đuaĭ mơ̆ng Yuan. Đaŏ Công giáo tŭ, đaŏ Phúc Âm tŭ, đaŏ dŏ thuần túy tŭ, đaŏ trưởng lão tŭ, brơi ih đuaĭ. Snăn kơbŭt čar gŭm ñu thâo mkra. Arăng thâo răng gang, sĕ mĭt čen ƀu dăp drơi ƀuh snăn. Snăn, jih tơlơi kâo blŭ anŭn, jing tơdah blŭ mâo nanao, ƀiădah anai jing mông jih leh, kâo kơ diih, msĕ si dlăng kênh mơi, laih anŭn đru comment ti gŭ anŭn, laih anŭn mơi bi mni lač jăk kơ diih lu, kơ ruai adai diih lŏ dlăng dơ̆ng, tŭm anŭn lač jăk lu. Bơni abih bang adai.